ras mejuah-juah man bandu kam kerina Mamre kekelengen kami i bas Tuhan. I bas paksa enda, tole ka kita banci jumpa i bas channel YouTube kami enda, lako ras-ras kita ngerenungken Kata Dibata si menjadi PA Mamre i bas minggu enda. Sipindo gegeh man Tuhan ras kita ertoto. Ikataken kami bujur, Tuhan, i bas keleng ateNdu si nemani geluh kami. Seh kami enda paksana kami merenungken kebenaren Kata Dibata si menjadi bahan PA Mamre minggu enda. AjariNdu kami erbelas kerna kebenaren KataNdu. PinpinNdu kami gelah lit pengangkan ras kengasupen kami i bas makeken KataNdu i bas geluh kami. I bas Kristus kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu. Amin. Kata Dibata si menjadi renungen i bas PA Mamre minggu enda, mari sioge erpalasken Kitap Ulangen pasal 29, iogeken kami ayat 1 seh ku bas ayat 15. Perpadanen Tuhan man bangsa Israel i negeri Moap. Enda me aturen perpadanen si ibahan Tuhan man bangsa Israel, sue ras si iperentahkenNa man Musa i negeri Moap. Kerina perpadanen e jadi tambahen perpadanen si enggo ibahan Tuhan ras kalak e i datas Deleng Sinai. Ipepulung Musa kerina bangsa Israel. Kenca pulung ngerana ia, "Enggo idahndu jine kai si ibahan Tuhan man raja Mesir ras pegawai-pegawaina, bage pe man kerina isi negerina. Idahndu mara si mbelin ras tanda-tanda kuasa si ibahan Tuhan. Tapi seh ngayak genduari langa ibereNa kam ngerti kai si enggo ialamindu e. 40 tahun dekahna Tuhan ngarak-ngarak kam mentasi gurun pasir, tapi uis ras selopndu pe la merigat. Labo lit roti si man panganndu, la lit anggur ntah bir si man inemenndu. Tapi Tuhan nikapkenca keperlunndu, guna ngajar kam gelah ietehndu maka Ia nge Dibatandu. Janah kenca kita enggo seh i bas ingan enda, Raja Sihon i Hebron nari ras Raja Og i Basan nari reh ngelawan kita, tapi talu sibahan ia. Sibuat negerina sibagiken e man suku Ruben, ras Gad, ras man setengah suku Manase. E maka ikutkenlah alu tutus kerina aturen perpadanen enda, maka kam rulih i bas ndahiken kerina si idahikenndu. Sendah tedis kam kerina i adep-adepen Tuhan Dibatandu, subuk peminpin-peminpinndu, pegawai-pegawaindu, kam si dilaki ras si diberu ras danak-danak, ras bangsa si deban si tading ras kam, si muat ranting ras ngelegi laundu, kam sendah i jenda muat bagin ngaloken tanggung jawab i bas perpadanen si ibahan Tuhan Dibatandu ras kam. Gelah genduari banci itetapken Tuhan kam selaku bangsaNa, ras Ia Dibatandu, sue ras si ipadankenNa man bandu ras man nini-ninindu Abraham, Isak ras Jakup. Labo ras kam ngenca Tuhan erbahan perpadanen rikutken tanggung jawabNa e, Ia erbahan perpadanen ras kerina kita si tedis i adep-adepenNa wari enda, ras bage pe man sinursur-ta si lenga tubuh pe." Cibarendam pengogen si menjadi bahan PA Mamre minggu enda. Janah sebagai tema si peseh man banta emkapen ngaloken ras ngelakoken tanggung jawab. Mejuah-juah Mamre. I bas kita ndalani kegeluhenta, mempertahankan sebuah identitas ternyata labo berjalan seiring berjalannya waktu si ikuti uga litna. Tapi perlu kal kita mengevaluasi dirita, nggejapken uga kita hadir sebagai anak-anak Dibata si ipelihara Dibata kegeluhenta, mulai dari yang terkecil sampai dengan perkara-perkara yang lebih besar. Di luar kemampunta, bahkan si la terpikirken kita, perlu kal kepeken kita tetap mengevaluasi siapa kita di hadapan Tuhan dan bagaimana Tuhan hadir bagi kehidupan kita. Mari kita erpalasken perikop si menjadi bahan PA Mamre i bas minggu enda, uga si idah enda Tuhan mereken pembaharuan perpadanenNa kembali kepada bangsa Israel, amin pe perpadanen e enggo pernah iturikenNa man bangsa enda, tapi akibat pemberontakan yang sudah dilakukan oleh bangsa ini dan ketidaksetiaan nggeluh i adep-adepen Tuhan, labo ibatalken Tuhan kai si enggo pernah ipadankenNa e, tapi Dia memperbaharui kembali bagaimana janji penyertaan yang Dia berikan kepada bangsa ini. Gelah kegeluhen bangsa enda antar regenerasi banci tetap enda perpadanen e erbahanca turah kembali kesetiaan ras pengangkan i bas kegeluhen bangsa Israel. Kekelengen ni Tuhan, kam kerina Mamre. I bas kita memaknai sebuah perpadanen Tuhan man bangsa Israel i Moab, piga-piga hal si banci enda sibuat sebagai pengingat kepada kita. Emkapen uga Musa mempersiapkan, bahkan mengingatkan, menghadirken uga Dibata e i bas kegeluhen bangsa enda, alu ipepulungna kerina bangsa Israel. Kenca pulung i jenda labo mis kataken Musa harus bagenda-bagenda, tapi dia dengan cara yang begitu pas untuk kembali mengingatkan akan memori ingatan, bahkan perasaan si enggo pernah ialami bangsa enda, ataupun hal-hal perbuatan Tuhan si kin enda rikutken uga Dibata memelihara bangsa enda. Erkiteken enda lanai bo generasi si ndekah kerina si hadir i je, lit kang generasi-generasi si enggo mbaru, i jenda perpadanen enda iperbaharui kembali dengan cara yang Musa pakai untuk mengingatkan, membuka mata hati, pikiran, gelah bangsa enda ula lupa kerna perbahanen-perbahanen Dibata si enggo ialokenna i bas kegeluhenna. Piga-piga pointer si iangkatken Musa sebagai garis-garis besar penyertaan Tuhan man bangsa enda si idah lebe. Uga bangsa enda ibebasken i bas taneh Mesir nari. Ini adalah perbuatan Tuhan yang ajaib dan luar biasa. Adi manusia, termasuk gegeh bangsa enda, labo ia banci membebaskan dirina i bas kekuasaan perbudaken i Mesir. Tapi Tuhan berkehendak dan berencana, bahkan menjadi pembebas man bangsa enda, maka bangsa enda keluar dari zona kegeluhen perbudaken. Ibabai Dibata bangsa enda sebagai bangsa yang bebas dan merdeka dalam pimpinan Tuhan. E maka tole iingetken Musa, amin pe enda generasi ketika Musa mbereken persinget enda, melala kang enda si la ngidah uga tanda-tanda sengget si ilakoken Dibata nandangi bangsa Mesir, nandangi tentera-tenterana, si kin tanda sengget enda menjadi pembebasan terhadap kehidupan bangsa Israel, enda diingatkan gelah banci bangsa enda mengingat kembali akan kemahakuasaan Tuhan menyertai perjalanan bangsa enda arah kekuasaan Mesir si mengikat ia. Bage ka pe uga Musa kembali mengingatkan, 40 tahun itu bukan masa yang singkat untuk dilewati oleh bangsa Israel. Pemeliharaan Tuhan e teridah uga bangsa enda sebagai pengembara i padang pasir. Tapi la ia nuan, la membangun rumah, segala kebutuhan hidupnya dipenuhi oleh pemberian Tuhan bagi mereka. Bangsa enda la terjeng ngidah secara spektakuler akan perbuatan Tuhan, tapi Musa kembali mengingatkan i bas ayat 5. La terjeng i bas perbahanen si mbelin ngenca Tuhan hadir, tapi uis ras selopndu pe la merigat, nina i bas ayat 5. Artinya, dalam hal-hal kecil yang tidak sampai dalam pemikiran bangsa ini, Musa angkatkan itu sebagai penyertaan Tuhan si erbahanca datken keamanen ras ketentramen i bas Dibata si menjadi pemimpin ras pembebas man bangsa enda. Janah si terakhir ikataken Musa, selain asa penyertaan si ibereken Tuhan, ada kemenangan. I bas peperangen ngelawan Raja Sihon ras Og, i jenda teridah kemenangan diberikan kepada bangsa Dibata. Jadi kerina enda nuduhken uga kuasa Dibata ngarak-ngarak perdalanen kegeluhenndu sebagai bangsana. Janah arah enda me ibukaken kembali memori bangsa enda. Bagaimana perasaan mereka ketika hidup mereka dipelihara oleh Tuhan. Seh maka adi sinen ka ayat 10 sampai 15, adi bage akapndu belinna perbahanen Dibata, baik arah kekelengenna, penyertaanna, pembebasenna, kemenangan Dia berikan kepada bangsanya. Tentuna bangsa enda iarapken Dibata, banci ia nggeluh sebagai bangsa si kerajangen Dibata. E maka ayat 10 sampai ayat 15 ada respon yang harus ditunjukkan oleh bangsa ini terhadap perbuatan Tuhan atas kehidupan mereka. Sada lebe si ituntut i jenda, merespon ntah pe ngaloken ras ngelakoken tanggung jawab bagi kata temanta enda. Enda harus dituntut kerina bangsa enda muat bagin i bas kai si enggo ialokenna i bas pemere Dibata, ras ertanggung jawab ndalanken kegeluhen sebagai anak-anak Dibata, sebagai bangsa si kerajangen Dibata. Sebab nina Musa i jenda, uga kam banci ertanggung jawab, uga kam banci ngelakoken kegeluhenndu sebagai kam bangsa Dibata ras Dibata jadi Dibatandu. Enda sada perpadanen si ibereken Dibata man bangsa enda, si harus ialoken ras itanggung jawabi ngaloken ras ndalanken kegeluhen e. Janah si terakhir ikataken Musa i jenda emkapen janji yang Tuhan berikan itu kepada semua bangsanya, baik man bandu bage pe kita si tedis i adep-adepen Tuhan, bahkan kepada anak-anakta si langa tubuh pe atan perpadanen enda mengikat kegeluhen kerina kalak si enggo menjadi si kerajangen Dibata. Kekelengen ni Tuhan, Mamre kam kerina i japa pe kam ringan. Ngaloken ras ngelakoken tanggung jawab sebagai anak-anak Dibata, itu adalah salah satu tanggung jawab si harus sidalinken. Gerejanta GBKP, mbaru denga kal kita ngelakoken pemilihen kategorial tingkat moderamen, klasis, seh ku runggun bahkan ku sektor. Tentuna untuk ngaloken ras ngelakoken tanggung jawab e, jika ada kesadaran kita dan kita diingatkan bagaimana pertolongan Tuhan, penyertaan Tuhan dari sekecil kai pe i bas kegeluhenta, melala kal enggo ilakoken Tuhan perbahanenna man banta. E maka mewujudken tanggung jawabta sebagai kalak si erkiniteken. Tuhan menuntut dan memanggil kita. Gelah kita kerinana, i bas ngaloken ras ndalanken kerina pendahinta enda, bagi kai si ikataken i bas ayat 9 perikopta enda, gelah rulih kita i bas ndahiken kerina kai si idahiken kita e, ula pernah lupakan akan perbuatan dan perbahanen Tuhan man banta. Sebab adi labo enda kita nginget perbahanen Tuhan, mungkin apapun yang kita kerjakan, kekecewaan menanti kita. Tapi gelah rulih, gelah lit ulihna kai si idahiken kita e, jalankanlah tanggung jawab kita. Sebab tanggung jawab si harus sidalinken e enggo leben sialoken i bas Dibata nari, gegeh, penyertaan, kemenangan guna ndalani kerina kegeluhen si bakal sidahiken, termasuk i bas dahin-dahin pelayanen i tengah-tengah gerejanta. E maka i bas kita ngikuti PA Mamre si terakhir i bas tahun 2021 enda, mari sinen lit dua diskusinta. Sada, oge mulihi ayat 12 ras 13. Kai ertina ayat enda? Ayat enda mengingatkan kembali, sebagai bangsa si kerajangen Dibata, harus kepeken lit tanggung jawabta nggeluh i adep-adepen Dibata. Harus kegeluhen kita kerinana, termasuk bangsa Israel, termasuk ras kegeluhenta seh i bas paksa enda, kehidupan kita harus selalu dikendalikan oleh Tuhan. Ras i bas kita ndalanken kerina kegeluhenta, harus kepeken kita menjadi kalak si patuh ndalanken kerina perentah Tuhan. Jadi uga kita enda sebagai bangsa sikerajangen Dibata, harus ka kita menjadiken Dibata e menjadi Dibata i bas kegeluhenta, si memimpin, si menuntun dan mengarahkan, bahkan menyelamatkan hidupta. E maka si peduaken, diskusikenlah kai saja nge tanggung jawab si banci ilakoken kategorial Mamre, GBKP i bas jabu, gereja ras lingkungen arah program kerja Mamre runggun, klasis bage pe pusat, arah bahan PA Mamre minggu enda. Tentu enda sada tanggung jawab bagaimana Mamre GBKP nggit bersedia ngaloken ras nggit muat bagin i bas nehken tanggung jawab ras mbereken kontribusi, baik i bas mpekena-kena jabu, gereja, masyarakat, i ja kita tading, enda banci siwujudken sebagai bentuk ngergaken kehadiren Dibata i bas kegeluhenta, alu mpekena-kena kegeluhenta, baik enda secara sinodal, klasis, bage pe seh ku bas runggun bage pe ku jabuta kerinana. Hergaken, aloken, ras pe bereken hal yang bisa kita wujudkan yang terbaik, melakukan yang terbaik, memperbaiki untuk yang terbaik, untuk nama Tuhan. Enda me si banci ipeseh kami sebagai bahan PA Mamre i bas minggu enda, mari ras-ras kita memperlengkapi bahan PA Mamre enda, sebab situtup me kegiatan PA Mamre, lako banci enda jadi sada evaluasi si mbages untuk merefresh kehidupan kita, iman pengharapan kita yang lebih baik lagi di hadapan Tuhan. Selamat mengikuti PA Mamre, Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Bujur Bapa, ikataken kami i bas perkuah atendu si nemani kami. Iarak-arakndu, ipekena-kenandu kami, gelah kami kerina jadi anak-anakndu si tetap nginget bahwa kami anak Dibata, ras iwujudken kami kegeluhen kami sebagai kalak si nandai Dibata i bas geluh kami. Enda me pengarapen ras pertoton kami i bas Kristus, reh kami ku adep-adepenndu. Amin.